Цӕгат Ирыстоны астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕтты райдыдта абитуриентты курдиӕттӕ исыны кампани ног ахуыры азмӕ. Ацы аз нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады бӕрны цы техникумтӕ ӕмӕ колледжтӕ ис, уыдонӕн рахай кодтой 2375 бюджетон бынаты. Уыдонӕй 1290 кусгӕ дӕсныйӕдтӕ. Рауагъдонтӕн сӕ бон у сӕ курдиӕттӕ дистанцион хуызы бадӕттын. Абитуриентты курдиӕттӕ исыны кампани фӕуыдзӕн дыууын фӕндзӕм августы. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй рауагъдонты исдзысты аттестатты рӕстӕмбис бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Ацы аз ма Елхоты бирӕпрофилон ӕмӕ Мӕздӕджы аграрон-промышленнон колледжты фӕзындзӕн дыууӕ ног дӕсныйады. Ихтиологи ӕмӕ кӕсагдарыны дӕсны. 2019 азы Цӕгат Ирыстоны астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕтты рауагътой 3339 специалисты. Уыдонӕй 1439 адӕймаджы ссардтой куысты бынӕттӕ, 1062 сӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ.